Teman-teman, hari ini kita punya alat baru teman-teman. Baru datang dari luar negeri. Saya menjual alat las kulkas atau AC. Digunakan untuk mereparasi kulkas atau AC. Saya punya 5 unit teman-teman. Nah, ini alat ini saya jual seharga 2.500.000. Silakan teman-teman di order di Bukalapak. Nah, yang ini tabung oksigen, yang ini tabung LPG. Nah, bisa diisi ulang teman-teman. Nah, ini alat untuk mengisi LPG, isi ulang. Pakai botol kecil bisa juga. Nah, ini adalah alat untuk ngisi oksigen, adapternya teman-teman. Silakan diorder teman-teman. Semoga bermanfaat. Terima kasih.